Welcome to Zona Oke Main, main-main oke main. Guys, kali ini katong mo biking video yang lagi viral di Indonesia, tapi versi Ambon. Nama-nama kompleks yang ada di Ambon. Kamong tau Ambon? Anak Maluku biking orang naksir. Lompo ada ka seng? Ada. Mari, katong main di bawah. Oke, oke. Waktunya main. Wae Haong, wanita idaman hanya kamu seorang. Silale, siap dapa gale. Es Telor ka, Simpang Tiga Lorong Kasih Sayang. Jalan Baru, jangan lama berumah tangga. Amaci, aku makin cinta. Banjo, banyak yang jomblo. Batu Merah Tanjung, tambah biking enak, coy. Lahuru, aku harus ungkapkan rasa untukmu. Amahusu, anak Maluku harus sukses. Arbes, aku rindu bersamamu. Ada lai, ada lai. Passo, paksa seorang. Betas, beko tapi sadap. Ile, beta pung yang terakhir. Batu Merah, bapa mantu, tunggu beta di muka rumah. Polda, Poro, lewat dada. Sumpah. Es Telor ka, Simpang Tiga Lorong. Oke, guys. Itu tadi. Orang gila. Oke, guys, itu tadi katong pung video. Seng tau menurut kamong gokil ka seng, seru ka seng, tapi katong su coba berekspresi. Kalo kamong suka video ini, jang lupa like and subscribe. Iya. Kamong pung saran, kritik, katong parlu akang. Kas maso di kolom komentar, biar katong sama-sama kas maju generasi muda yang ada di Maluku. Oke guys, akhir kata beta bilang oke, sini main. Salam oke main.